Praise the Lord. Hallelujah. Ani Kristoni takuk tai bukuk song. Subrai Jisu ni khaksang ma norok bai tongthong. Tini kaisa ko norok no share klanani muchungo. Abo ngangangke especially joto mothani leader rok ni bagai. Te kaito ni samong khlai tongnai joto borok ni bagai. Especially mission khai tongnai chonghor pastor omorok ni bagai tini ang okok tunani muchungo. Solontia Paul Thessaloniki songno sihormani bechapni. Ek Thessalonian 2 ek nisimi ang porinai. Takuk rok jeng norok ni aro thangmani abo haino thanglia abo norok no sawi mano. Thessaloniki wo norok ni thani thangna sekang seng Filipi wo bahai ke satok jaka bahai ke laci rejaka abo norok sawi mano. Tebose kena ari gebang ma tongfano kaitor jengno bini aroni kotuma kaham norok no sana bagai karak ruwi tono jeng norok no koi kok samani omo saya ni bagai sama buya beka sitra ni bagai sama buya jeng koroksa no fano pemelokna nama buya abo ngyawi kaitor jeng no sawidi hinma haino jeng samang tonggo tamni hinki bo jeng no samong cuknai hinai khakawi kotuma kahamno chini yago yafarka jeng borok bai hamjakna naya chini bekhano potelina kaitor bai se hamjakna nayo jeng norokno kok getui saya phobui tonjaknai kok bo saya abo norok kaham ke sawi mano kaitor chini bagai sakhi tonggo jeng kepo bai kaham hunjakna naya norok bai buya bui bai buya Kristoni chonghor engma bai jeng nayi manfano naya besa betui rokno naifru buma kecang engma hai norok bai tongpru jengbo abo haino kecang jeng norokno hamjakma bai kaitoni aroni kothoma kahamno norokno rena tiar tonggo abo simia chini sakno suda norokno rena tiar tonggo norok besek asek chini khazani borok. Praise the Lord. Hallelujah. Tini okok thuma kaham khnawo mao ang kaisa norokno share khainani muchungo norok khanawi mangkhna Solontia Paul bo beseke hamjak Thessaloniki ni borokno bo sakha jeng norokno kha sabaina bagai boya norokno hamia sana bagai boya pia kaitor chungno chukjak nei bini kotuma kahamna yafari rekha a kotuma kahamno se norokno sanani phayo honai. Praise the Lord. Hallelujah. Ani Kristoni taku bukuk song joro wo kaitoni kok abo mecer joro wo kaitoni kok amo belai kana gekha joro wo kaitoni kok sini bekhano sebairuo bahike jepro seng o sungsani tongthok chathogo tongo sungsani mane khni bai khajagui tongo sungsani tongthok ti tongui tongo apuru kaitoni kok sini bekhao chor haike nango tamni bagi male kaitoni kok le chukna hani kok thai bai se krengjak o sungsarni borok le sungsani tongthok ti tongnani muchungo pheje borok kaitono poito khlainai borok le chukna hani muchung ma tei se tongnani nango phia sungsani muchung nai borok sungsani tongthok ti tongnai borok kaitoni muchung mao gangke belai kana tekto manjago abo haino ani Kristoni takko bukhuro joro singo sungsani tongthok sathok bai khajagai thangka gangke kaitoni kok joro chini bagi belai kana mecherenggo belai kana kakhango belai kana painful ngo but tini Solontia Paul serai ke saka
ang norok bai kaham hanjaknani bagai kaitoni kok piria ang norok bai yafa khorobjaknani bagi ang kaitoni kok no piria ang chungno hamjaknai kaitor bai kaham hanjaknani bagai se ang ani kok piro kaitor bai kaham hanjaknani bagai se ang ani langmano riruo oro laso hai ni bosaka ang norok no ani khazani hinai wansuko norok ni bagai ani sakno borinani tiar tongo ani Kristo ni takuk bukuk song Paul ni hamjakma belai kano kotor pe kuar bini borok ni bagai motha mondalin borok ni bagai aboni bagai cheng kotuma ka hampinai rok cheng leader rok chini wansukma bo Paul ni hai ingani nango cheng chini motha no hamjakna ni nango motha ni kroksa suk borok samung haimya klai tong hangai mona hamjakma bai kubi lamao tubunani nango ani Kriston takuk bukrok jora jora wo cheng omo haingo borok ni bekha baijakna kirina ba kirima bagai jorawo kok kubuino saya jorawo borok lachi jaga nahnai kaitoni kokno saya jorawo borok ni bekha baijaga nahnai cheng kaitoni kokno saya compromise khlairo but tini solontia Paul sarai sao borok pai compromise khaina ni bagiya borok ni bekhana narakna ni bagiya borok bai kaham hanjakna ni bagiya kaito nono beri rekha kubi kokno sanani a kok kubinolo nengma sanai borok ni bekhada bai tong borok kha hameda angai tong borok nono naisler jagai da tong borok nono chajage da angai tong abole borok ni bepar tamni bagi himale seng kaito ni kok pinai rok wansok ma kaisa se tonga nango cheng osung saro ya pakrop jakna ni bagiya osung saro kaham sajakna ni bagiya kaitor bai kaham sajakna ni bagise abon begani Kriston takko bukro ang tin norok nobono sanamu chungo nini motha ni borok na hamjak di nung je jaga kaito ni kok pina thango aro ni borok no hamjak di tamo Kristan tamo non jot tono no hamjak di jot tono no respect khai di tai borok ni bagai sakthari samung khlai di borok no chubana ni joto jorao ne tiar tong di borok ni rang puisa kre jorao nini tongkai nung bono chuba chu khalai di kaito ni kok nangai tongma jorao kaito ni kok no ridi khabawi tongma jorao borok ni logio tongdi abono chini missionary rok ni samung tekesa phia nini mondole ni borok nung je jaga samung khaimani apil ni borok sumsogo kelegi tongo ngangke a sumsok no chaya nei sanani takirdi o sumsok no taklai dini sanani bo takirdi jodi nung nini mission na hamja khanga ngangke nung sawi mano sumsogo kelegi tongnai borok le morke warsa thangnai gipia nung borok na hamja gole hanai sao morke ni lama ni se nung borok no kateri yang ngangke nini a hamjak ma tamotong nung borok no hamja go ngangke a morke ni se kateri na ni ngangke jorao ching borok no kok kubuino sapro borok ni bekha bainai but it's okay kuno ya but bo salsa realize khenai jodi bo nini kok samani a kubi kok sama bai bo chaja gi angai mothani nongkhori thangka ngangke ang bo kuno klaimia nung bo kuno klaimia cheng bini bagi suru wi simi semano kaito ni tani ya pare suru wi simi semano abon bagin Kriston takku bukrok kotuma ka hampinai borok a Paul ni wansuk ma bai kerenjak nganango hamjak nani nango chubana ni nango morke ni lama ni borok no kaito ni lama o tubna ni nango kaito norok joto no hamari khlai tongthung amen